Mo swi tiva ku na n'wina maxaka ku nga li khale va ku zama ku kahle kahle ku asesina ku lava ku asesina asesina ro kona lweyi loko na le Venus Mondlane ku nga li khale mo swi tiva ku na n'wina va duvule a cameraman ya yena nga ka problema yikulu ngopfu ka nkarhi wa n'wina ka nkarhi wa sweswi. Mo swi tiva ku na nawu loko na lweyi Denise Tivani a humelelile a khuluma swo kahle kahle a prelim vhele yi tshembisi swo kahle kahle a ku jora rasangi. Mo swi tiva ku na n'wina Reply Boy ya mtlhatlha a vuya fundzina na a ri kombisa ku sapota sapota loko kona a sapota Venus Mondlane a sapota ni Mpovu a veka ni marito kahle kahle hlasela Frelimo ka leswi swi endlaka kahle kahle na n'wina loko Frelimo kahle kahle va hluleka kahle kahle ku endla yini a ku hlasela leswi swi endla a ku hlasela vanhu lava dlayaka vanhu ka Delgado mara va swi kota kahle kahle a ku lava ku nyimisa Venus Mondlane va swi kota kahle kahle a ku lava ku veka Venus Mondlane ka silence maxaka. Reply Boy na n'wana wa na n'wana tshamaka na hlasela a party Frelimo a hlasela governor wa Frelimo musi a sungule khale Reply Boy before ku ta fika Venus Mondlane ni vona ku Venus Mondlane Reply Boy a sungule khale na li kona a yimbela tinghoma ta va Jimmy Dash a endla yini a yimbela va Season 10 lava mi tivaka nga mafaka va Reply Boy va swi tiva leswi swi khomaka sweswo ku ni khuluma yini. Reply Boy a ta veka ni marito na yena nyamuntlha a va ta hlasela a mfumo wa Frelimo ni ku sapota ni xikan'we ni ku sapota ni ku sapota Venus Mondlane a fika tsala marito lawa. Bem, bem, a polícia da UIR pertence a quem? Se o povo começar a caçar um por um e de casa em casa os membros da Frelimo, vai ficar bonito. Estão a usar a UIR pra provocar o povo e depois vão chamar isso de azar. Querem matar o VM7 pra quê? E vocês, tais chefes dos partidos, querem assinar acordo de que mesmo? Haja vergonha nas vossas caras. Se matarem o VM7 tem que ser o fim de tudo que é partido da oposição em Mós, porque os seus chefes são calcinhas sem elásticos DS Frelimo. Isso ficou provado. O povo além da Frelimo tem uma missão dura de combater os partidos DS oposição que também são aliados secretos deste regime. O povo tem que tomar uma decisão, ou salva-se do opressor e seus aliados ou deixa andar. Se continuarem pacíficos com o colono vamos acabar um por um. A UIR tem que desaparecer em Mós. É urgente isso. A UIR não deve existir na Moçambique. Não faz sentido nossos impostos serem usados para alimentar cachorros que nos mordem durante o dia e na calada DS noite. Never. Va vona ku maxaka lama marito lama va tsalaka ma Reply Boy maxaka hi leswi kahle kahle hina hi swi lavaka ka vanhu va ku fana va Reply Boy ka vanhu lava sapotaka Mpovu vanhu lava nga na mhaka ni Mpovu loko fika nkarhi lowu a mhaka ku fana le maxaka a mhaka ku fana le maxaka leyi endla swo kahle kahle lava vanhu a vanhu lava fanele kahle kahle va hlaseriwa mi vona ku Reply Boy swa va swo Mpovu yi ta sungula ku landzela hi munhu munhu loyi a tirhaka ka swo ka swo leswi ka yuwiri loko yi ta landza yi ta mi landza kaya na kaya na swi ta va tsakisa na a swi nga ta pressure maxaka a swi nga ta pressure mara ka nkarhi sweswi lava swo kahle kahle a Mpovu a ya na nchumu xo swi endla ni Venus Mondlane a Mpovu ni Venus Mondlane a kona leswi nga swi endla ku la kahle kahle ku nga desistiriwile hi nga desistiri maxaka hi nga desistiri hi famba ya phambili until magama maxaka xi tiva Xikwembu xa swi tiva maxaka wa vona a Xikwembu xa swi tiva maxaka leswi hi nga sungula na swo hi nga yimi kahle kahle mhaka vanhu lava Frelimo kahle kahle ma swi vona ni pariti la kona ni kombekisa ngati vermel yabo loko va vela va kombisa swa ku vela i vermelo vona vanhu lava va dibaka ngati nkarhi na nkarhi wa vona swo swi gqekeni maxaka a vanhu lava kanetaka vo ngo kahle kahle va yimelaka Frelimo va yi support or kanjhani va khuluma ku saseka hi yona va hlasela lava va lwaka ni mhaka leyi nga kona kahle kahle ku a Frelimo va yiva va hlupha Mpovu va nga pfuli a mintirho va nga endli nchumu va nga endli ku cinci ka swoko leswi ka payixi a vanhu lava ngo kahle kahle a payixi bomb a ni swilo kahle kahle va la ku khulumeni a bomb la ku va khulumaka hi lowu la ku tani la kahle kahle va la ku dlayetela vanhu. A munhu la ka khuluma a na muvona wo nga fani na wu vona a fanele a dlayiwa. Phela matiko man'wana ma fambisi swona phela maxaka a va fambisi swona leswi maxaka swo kahle kahle munhu loko hi nga voni xikan'we swa ku kahle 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 mina ni dlayiwa kumbe a ni fani a mi voni lowu nga na wona a mi voni nga na wona mina no a swona le phela tiko leri la munhu la hina hinkwenu tiko leri la maxaka a tiko la hina hinkwenu maxaka hi lava swa ku fana hi fanele hi na mi vona wanuna ni wanuna a na mi vona mi swi tiva ku wanuna ni wanuna maxaka na xitori wa vona Venus na xitori ni xitori xa Venus swi kota ku swi vona nchumu la a khulumaka para a Mpovu para a Payixi ya swi vona hina wa vona a khuluma nchumu yi endlekaka nchumu yi hanyaka wa vona manje va zama ku kahlekahle ka mi veka ka silence maxaka va zama ku mi veka silence maxaka mi vona ku ri Reply Boy a va ta sapota. U vona a sapota a swa ku a sapota Venance Monde. Hi nga stop, nga chaveni maxaka ku sapota movement maxaka, hi ku chava ku hi ta duvuliwa. Hi nga chaveni ku sapota movement. Venance Monde a yi sungule a sungulile movement, a movement yi ta famba until magamu. Wa vona, hambiloko Venance Monde vanhu vo mu veka ka silenso, va kona van'wanyana ku Venance sa wu sungulile movement maxaka. A movement yi ta famba until magamu, va nga ta nyima movement maxaka.